Betsan dwi, a fi fydd yn chwarae rhan Nel yn y ddrama newydd Croen Denna. A Rhian dwi, a fi di cyfarwyddydd y drama Croen Denna. Dyma'r cynhyrchiad llawn cyntaf proffesiynol dwi di cyfarwyddo. Felly, a dwi'n pensio'n hyn bod fi di cael drama mor dda i weithio arni fatha'n drama gyntaf. Mae Mared Llywelyn di sgwennu sgript hyfryd dydy. Briliant. Ac ia, mae'n egniol, mae'n onest, sy'n ni'n deud. Mae'n ddarna doniol iawn a hefyd mae'n torri di galon di'r brydio fyd. Ynddi. So, hon fydd y drama gynta, fydd drama llwyfan gynta proffesiynol fi'n neud erioed. Dwi wedi chydig o waith ar teledu, ond dwi heb wneud drama llwyfan a dim gwaith llwyfan, really, ers coleg. Mae'r sgript jyst mor briliant. Dwi eisiau gobeithio na i neud cyfiawnder i Mared, really. Chos mae wedi gweithio mor galad, a mae o'n... Ond diolch yn byd arall, ti'n bod, dwi'n meddwl o di? Na, mae'n fresh, dydy. Ynddi. Drama un person, dyma'r person, ydy hi. Mae'n hogan ifanc, sy'n dod o ardal wledig yng Ngogledd Cymru. A'i fathau thaith personol hi di o da i ddod i ddallt i hun yn well, sa'ch chi'n dweud, i adnabod i hun. Ia, ac bod o'n taith personol Nel, be dwi'n meddwl ac yn gobeithio fyd, mae'n lot yn gallu uniaethu, dwi'n meddwl. Mae'n neud efo i hyder hi efo ffeindio llais, dydy, a fatha yn gorfforol hyder. A darganfod i lle efo eich chymdeithas fyd ydy, mae hwnna'n eitha pwysig. Yndi, a mae'r ddau yna, dwi'n meddwl, yn cael ei fynd law yn llaw drwyddo fod ydy. Yndi. Yr perthynas efo hi hun, a wedyn, ag pobl yn ei bywyd hi, a wedyn perthynas efo'i chymuned ac efo'i bro. Yndi. A'i chariad hi at y pethau yna hefyd, de.